ekraani video tutvustab, kuidas luua taustale üleminekut. Kõigepealt kirjutasin oma kihile pealkirja. Selleks läksin kihi seadete alla ning sisestasin nimetuse taust. Kinnitasin oma valiku OK nupuga. Järgmiseks sammuks on värvide valik. Selleks tuleb minna nupule, kus on värvipott peal. Määrata ära, milline on esimene värv ja teine värv. Värvi valikuks tuleb klõpsata lihtsalt paleti peal. Või siis, kui see palett ei võimalda kõiki värve, tuleks minna nupule More ja teha oma valik seal. Värvide kandmiseks taustale piisab ühest klõpsust. Nüüd on värvid taustale kantud. Ülemineku aktiveerimiseks tuleb valida värvipoti kõrval olevat nuppu üleminek. Kui nüüd klõpsata uuesti taustale, ilmub nähtavale käe ikoon. Seejärel hoides all hiire nuppu, saab selle käega nihutada siis üleminekut vastavasse kohta, kuhu te ise soovite.